Kün şerifiñiz hayırlı olsun! Bugün dekabrniñ 21-i ve Qırım işğaliniñ 1028-nci künü. Studiyada Safiye Ablâyeva. Bugün programmamızda. Ukrainanıñ 2017 sene büceti qabul etildi. Рішення прийнято. ATR telekanalına 35 million grivna ayırılması belgilendi. ATR. ATR, qırımtatarlarını ve Ukrainanı bağlağan yekâne menbamızdır. Berlin faciasında şeklengenini azat ettiler. Ukraina halq deputatları kelecek sene devlet bücetini qabul ettiler. Bütün gece toplaşuvda bulunıp, esas maliye vesiqası içün 274 deputat rey berdi. Muhalif bloku ve Batkivşçina mezkür vesiqağa qarşı çıqıp, asla rey bermediler. Kelecek sene maliye leyhasınıñ esas saaları, mudafaa qabiliyetiniñ ve içtimaiy standartlarınıñ quvetlendirilüvi, tasil ve sağlıq saalarınıñ inkişafı, köy hocalığına destek kösterilmesi ve ilâhre. Yanvarniñ birinden başlap Ukrainada yaşayış maliyeti tahminen 150 grivnağa yükselecek, yani 1700 grivnanı teşkil etecek. Asğariy aylıq ise 3200 grivnanı teşkil etilmesi beklenile. Bu tek inkişaf degil, bu Ukrainanıñ mudafaası, bütün serbest dünyanıñ büceti. Ve biz buña rey bere, bizim cenkleşten oğlanlarımız içün rey beremiz, olarğa bugün yardım kerek. На передовій, які сьогодні Meydan radiosınen beraber ATR ve Lâle telekanalları içün 2017 sene bücetinden 35 million grivna ayırılacaq. İlk evelâ Ukraina halq deputatları qırımtatarlarına destek körsetmek içün kelecek sene bücet vesiqasında yarım million grivna belgilediler. Sürekli ve delilli subetlerden soñ Yuqarı Şura deputatları öz noqtaiy nazarını deñiştirgenler. 480 тысяч гривен. Щодо Qırımtatarlarnıñ статті avdet ve повернення gelişme maddesi аттестування boyunca кримських татар, Ukraina ну, bücetine tek зрозуміло, що 480 зараз biñ grivna окупований belgilengen і edi. українська Siz держава bilesiñiz не ki, може bu paralar проводити ATR будь-які telekanalınıñ роботи, yardımına ayırılacaq edi. поки там Biz є añlaymız ki, окупанти, Qırım işğal але в той же etilgen час ve ви Ukraina знаєте, akimiyeti що за yarımadada цією iç bir şey статтею yapıp мало olamay. бути ATR фінансування qırımtatarlarını Ukrainanen bağlağan АТР, yekâne який є menbamızdır. Baş nazir єдиним Groysman, і Mustafa ефективним Cemilev ve таким menim muracaatımnı diñlep, комунікаційним böyle qarar aldı. зв'язком з Kelecek sene Кримом, bücetimizde з ATR, кримсько-татарським Lâle народом, з telekanalları усіма ve Meydan громадянами radiosına України. 35 million Я хочу grivna сказати, ayırılacaq. що прем'єр послухався наших пропозицій. Qırım musulmanlarına qarşı cinaiy iş boyunca işğalci Qırım Yuqarı mahkemesi advokatlar şikâyetiniñ baqılması beklenile. Advokat Emil Kurbedinovnıñ bildirgenine köre, yaqın kelecekte o müşterileriniñ apiste baqımı boyunca qoşma şikâyetlerini azırlaycaq. İçtimaiy ağlarda Kurbedinov Qırım musulmanlarına politsiya hadimleriniñ munasebetini açıqladı. Tünevin künni hatırlayım. Timur Abdullayevni közleri qapalı, ölümge mahküm etilgen ebediy mahkümler koloniyasında yapılğan kibi tayin etilgen psihiatrik ekspertiza tanış ettiler. Timur FSB olarnı odun kibi maşina tabanında yatqazaraq taşığanlarını aytıp eşittirdi. Eger qıbırdaycaq olsañ, küç qullanacaqlarınen qorqutalar. Taqiqatçı Timurğa skemleden tez turmamaq kerekligi, yoqsa bu balalarnen şaqa etmeniñ soñu fena olacağı aqqında aytqanını özüm eşittim. Amerika Qoşma Ştatları Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı devam ettirdi. Al-azırda 9 insan ve 30 teşkilâtı sanktsion cedveline qoşuldı. Olarnıñ arasında Qırım demiryolu ve Keriç keçiti de bar. Bundan da ğayrı Avropa Birligi Rusiyege qarşı iqtisadiy sanktsiyalarnı yarım yılğa uzatqandır. Bu aqta Avropa Birliginiñ resmiy qararında belgilene. Şimdiki sanktsiyalarnıñ müddeti yanvar ayınıñ soñuna qadar soñunda bitmek kerek edi. Al-azırda ise 2017 sene iyül 31 kününe qadar devam ettirildi. Dekabr 15 künü Avropa Şurasınıñ toplaşuvında Minsk añlaşmalarınıñ kerçekleştirüv ceryanına qıymet kesip, Avropa Birligi yetekçileri sanktsiyalarnıñ daa 6 ayğa uzatılmasına yol açtılar. Avropa Birligi Şurası bu qararnı 19 dekabrde yazılı şekilde resmiyleştirdi. Almaniyadaki politsiya hadimleri keçenlerde yüz bergen Berlindeki faciasına şeklengen insannı azat etti. Berlin akimiyetiniñ bildirgenine köre, insanlarnı basqan kişi qaçıp ketti, politsiya ise yañlış insannı yaqaladı. Dekabrniñ on doquzında Berlinniñ merkezinde yük maşinası 12 insannı basıp öldürdi. Şaatlarnıñ malümatlarına köre, araba bayramğa azır olğan bazarına aydap kirip, insanlarnı insafsızca basmağa başladı. Almaniya kantsleri Angela Merkel facianı terakt dep adlandırdı. Bu bizim soñki haberimiz edi. ATR ile oluñız. Körüşmek üzre.